Oija vaijang tham hitam ka deimol hoipa. Geljang Resort na chapang ho asuti jong chu ahin, aban le date 12 July ni chu ka birthday ahin, ei ngailu tah ka loinu, ka benu Titing toh, ka darling nu Elvina in birthday feast ding paisa in thot lhonin, ahivanga chuni chu ka birthday ni chu alemchang lou jeh a chu kana um uva tunia hi agom kop kop ma post birthday Geljang Resort na ka u te nao te ho school suti ni ahi toh lhona. Tunia hi Geljang Resort na post birthday toh ka u nu chapa Goulen ama hi ka birth month hon akibangin ama jong hi 26 July ahin, ama dinga pre birthday toh kei a dinga post birthday pang khom a ka che diu ahi e, ana ve khom u te kipan doh tau. Jingkah pat na kigo a hita ho kigo doh na na e ka lungdong e ipi ti kigo hitam. Athanom lou tabanga kisei a min an sei le, ka u te le ka nao ten ana plan uva chi de ti uva te athanom lou ham kati le bo kara. Kijingkal khu lhon go nai tau kigo doh e. Ka chapa te ason ta kinei a amai doi dan hi ve vo nunga ho. Ama hi a ong ai e ka chapa hi. Yo. Ka hol lai tau e ka chapa dinga hi ama hi. Akito kha kha vang pha e. Maggi hon jong them, bu hon jong them. Ka u nu, ama lamkai na hi kalsong doh di kai ve. Kivitsah kei chu ka u nu chu. Keiho hi gari nei jong ka um hih uvin. Chi auto a hi thupi tah a ka kikhin phei diu ahi, Geljang Resort chan. Tuni ka party di ho hi, amaho sese hi. Main guest ho hi ve tuni a dinga amaho hi. Mi jeep la kala ba le. Keiho hi auto a ka ba ba ka kipa khop kit lou e keiho hi. Ne, ka lung u lhai sel kit e. Tuni auto in nupi pau chunga jong kipa thu kan sei e. Ama um lou le kenga ka che diu hin ka vangpha nuai e. Ama chunga jong kipa thu kan sei ve. Welcome to Geljang. Hi, Azim. Hello. Banana. Oh, see a chicken dick. No, no, the door are open. Door are open. This is still a village. Look at those balls. Oh, wait, where's the resort? Look at that. Imagine if they're coming out there. Okay, let's do in three. I'm here. Ka chu bu ngol di kati le ka gil hung kil lai ka u nun chasan to chang man an pu ka kipah vale. Tuni chu hilai mun kichi hi masanga ka naopa to kana chi nau chu ka lunga kilang kit nin anopna alhasam lheh kit tan ahi. Anopna lhasamna man lou ding ama geldohna nom tai man kigot diu ahi. E nana, thil hon la vo. Tua hi ka thil ho unload kan bol diu ahi te. Chulai hong khu ka vet le ka upa mel ka mu e, alim kilahna nung ho. Ase he u chuan gong thupi vale kong to. Chu kin khat khai nge. Ai chu ba o. I vanu to min pun sop di hi sa mai thei. Ai lo le lu mai to di to kilo ve. Kei jong chun na cha om di ka gel tho na choi vanga chu. Ipi pi ka bol ham ka bui le le le. Ka lunga ka gel a chu ka kichai doh sa a na. Maggi ma ka ga buipi, jeh a chu buipi. Cha chu ka om man ta lou vele. La hin kinga leu han na. Bu langa khu i ga koi di dan u ham. Bu a khun ga kikoi u te le bu ne na jong ai pai pai a e. Bi khu nop de he. Chapang ho thanop thei dan chu. Gari man le bu man a le jeng e. Kipan nai louvin ka le doh jeng uve. Tua hi amun ka lhung uvin. Neh di ka kipoh ho hi aban ban a. Kan neh phot ding u ban le ka hung kipat ding u. Tua hi. Ka thao chol na lai. Ka kon na sa val vin. Hiam khat toh kilou de. A phei le le diu ta hi chu loi hi. Mon amin pi ham chu. Nei hoi. Nang ta chu papa koma nom um jing le ipi ti na enjoy ti ta ong bai chu tang. U u te la khun ka phei le le tang. Nei hoi. U u te la khun ka phei le le o. Hita chu nom le nang na enjoy thei lou di ta chu mo. Kya het na hi wala na. Apa sa longan ngane la hi boy so. Come this side. We can go to the fridge. Yes, yes, we will go later on. You want to drink tea, red tea? Yeah, yeah. Yes. Hey, hey. I want to play there. I want to play there. No running here and there. After we eat this, we will start, okay? We'll start exploring. Kayo niya hung. Chapang ho san ka khoi jon kam. Kei kum pom dam kit, thum a kong um bi kit na lai di dang ni na. Aja mu ne no. Ei, phone ka hei mil mel thei te. Ka kipah vale he un chang ma kan hon na cha san to ho to. Kei chu ka gil gil man cha to sung ta bu ne la wa to. Imagine if it actually jump right. Right. Hoi lang kai tang nei hoi chen ni pa cha. See rock. E lang a ko ki cha ran tam. Ready for me to go? Oh no! Run! Okay, come on, shoot! Khup ting le ngam bom. Han hoi nu, Titanic pi di um ta lou, don lai na. Don lai na e jeng e. What? Chuta chu chon te nyong langa khong khong. Pina bol han ma nang ni pa chawa chu mi kisei mo ke han. Ngo langa khun chi kit tau te, thei tui don nu te ti ve. Thei tui don nu ti na ban le swimming pool tau te le nga lal ve se ve na. Maggi neo tin. Tunia dinga ka station u helai hi. Khatvei ka potdoh u ka hung kichep kho phat u le lai hi neh le chah ka hung kihol ji jiu. Chomkhat ka um u ka potdoh kit u le lai hi neh le chah ka hung kihol kit ji jiu. Tua hi afternoon snacks kan neh diu chu jou phat le chun bu vang chu last round. Maggi. Tuni hi. Chi kei style Maggi le wai wai. Wait, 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 wait. I want to drink juice. Don't stand up. Sit down. Bale. U, marui chu hin sop no tongo khat ve. Tui chu, va tui chu. Hoi, hai, hai, hoi, ana koi tam. Chamas ko la min an pu chu ya koi tam u. Hichi van la jo chu biang a chu han ham bero heo. A spoon len khat chu heo, a soup hopna dinga. Tau ta. Ipi ti diu ta. Nanu ko no tong ha. Uret. What's up, guys? Video call app sa hi kan bol hai, hi. Hi. She's so little. Little. Nane masang nana ai ni bi to nane pha na nga to le na. Lam nane masang nan jam. Ka bai da. Adu ke de ta. Kidu mo sa. No. Aga jong, atui jong, ati jong kine kan. Ko mong mong ni kine wa. More like na hoi mo. More like na hoi mo. Kita ka gitu. I get to see something. Ala jam cha na du mo kin ham. Maggi tu. Maggi wang du. Tui mo la tui ki di bo. Noodles mo. Tui e, ka ba hi nom ka sa ve. Nang pha jong le bol tho tho di tu sa nga na. Sa nga nom jong le bol kit diu na. Red pu. Red pu. Lai khon na kihot dit dat kit na lai ve. Le Goulen hi bera bol bol kum ta chu ka vei de ta chun jo le hung val le. Swimming do sa ten swimming jo le a lhei nom le lhei kit ta vin te na. Swimming part chu kichai in, tua hi nilhah an birthday an chu kahin neh diu ahitai le. Every mile brings me to you. Your sweet smile lights my way home. I keep walking with your love always. My heart follows your gentle light forever. Every mile I walk for you always. Your love makes my life complete forever. Go. Go. Nang ti. We stand through every storm happily. Hey, hi. My heart stays with you forever, always. Tho kang i pen ko lai lai tha te ne no ko nan pat tin te. Ngam nin ku ya nau. Morning sunshine warms our happy hearts together. Country roads lead us home again. Your kind words make me stronger daily. Love grows deeper with every mile traveled. KFC so tha te ya. Ne ne nau ne. Every mile I walk for Tuni ka vau hihen lang, ka an neh nau hihen lang, ipi jongle tuni a dingin ka hung kichai tauvin. Tua hi ka hung kile diu ahitai. I thi diu ham le? Min bu ni ana lai kit chu. Nin thi tha ta boi le. Sopi te, tuni kihol a an ne sisi. Atha si kai vai pon tho sisi kai vam lai khum kana an ka neo. Lei ngai sisi na. Mi to sa ta kibang lou hiu hiu sisi kai ve lai a bu ne sisi. Nung lhun le an hon di tha sisi si. Keiho Tuibong a ko mun hala. Lai ja ne nga. Mangpha taute, bon cha Kevin. Chuba oi lhun lhun le kimu le. Love grows deeper with every mile traveled. Every mile I walk for you, always. Your love makes my life complete forever. Together we stand through every storm happily. My heart stays with you forever, always. No road keeps us apart forever. Every mile brings love closer home, always. You are my forever true love. Every mile I walk for you, always. Your love makes my life complete forever. In lang kan got diu ahitan. Koi kang, koi KFC, mata dei poi. Keiho hi auto a ka kichol lou chu nom ba le. My heart stays with you forever. Galjang Resort, bye bye. Ka dam le tam in na hung mu kit tapong ka tin. Phat chesa ka u te ho toh ka na len khom lai ho tampi tah ka del joh in ka lung ahel ba le. Galjang Resort lai hung hi ka upa toh lim ka kikap man a. Tuni video ini vetpi ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Bye bye.